Merhabalar. Bu muhtemelen çeşitli efsanelerden uzun bir seri olacak olan ilk video. Başlangıçta öncelikle Yunan mitolojisine odaklanacağım çünkü son bin yılda popüler kültüre daha fazla etki eden ve her yerde görebileceğiniz mitoloji bu. Hatta en popüleri. Ancak aynı zamanda bir konuya odaklanmayı çok da iyi beceremediğimizi ve bunun çok sıkıcı olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu yüzden bir anda seride çok saçma yerlere, çok uzaklara gidebiliriz. Yani bir anda Teves'e, Perslere, Orta Amerika'ya, Orta Doğu'ya, Uzak Doğu'ya ya da uzaya gidersek şaşırmayın. Mit Hikayeler kanalına hoş geldiniz. Şimdi basit bir şekilde başlamak için muhtemelen hepimizin en azından duyduğu ve tanıdığı bir efsaneyi ele alacağım. Çünkü dediğim gibi son bin yılda özellikle bizim kültürümüzde çok fazla hortlayan bir hikaye bu. Basitçe Perseus ve Medusa'nın hikayesi. Şimdi Yunan mitolojisinde sıklıkla olduğu gibi Perseus'un hikayesi tabii ki Perseus'tan önce başlar. Aslında bir kehanetle başlar. Yani elbette bir kehanet. Ne bekliyordunuz ki? Bu özel kehanet çoğu kehanetten çok daha kötü sayılmaz. Kehanete göre Kral Akrisius torunu tarafından öldürülmeye mahkumdur. Bu yüzden Akrisius bu haber karşısında beklenildiği gibi tepki gösterip kafayı yedi ve çaresiz kaldığını düşünüp bu sorunu çözmek için çocuksuz kızı Diana'yı yeraltı hücresine kilitlemeye ve oradan yaşlıkların önüne kadar ona bakmaya ve onu bırakmaya karar verdi. Bunu sıklıkla söylemem ama yani onu öldürsen herkes için daha iyi değil miydi dostum? Yani neden sadece onu öldürmedin ki? Neyse devam edelim. Ancak her zaman ölümlü bir kadınla sevişmek istemeyen Zeus, yani evet elbette Zeus, güzel Diana'yı hapishanesinde görür, sonsuz yalnızlığını gidermek ister, kendini durmak bilmeyen bir altın yağmuruna dönüştürüp onun hücresine yağdırır ve böylece onu etkiler, dayanışır, onu hamile bırakır ve tahmin edin evet gider. Tam olarak Tanrı'ya özgü bir davranış değil mi? Yani bunu bilemem ama nafakayı ödemeyeceğinden eminim. Böylece Diana bir çocuk sahibi oluyor ve babası kehanet yüzünden panikliyor. Ve onu bir kutuya koyup denize atıyor. Bu çocuğun sahip olduğu baba figürleri ele alınca tam bir psikopat olarak büyümezse bu gerçekten mucize olacak. Perseus. Her neyse Diana ve oğlu Perseus denizde bir süre sürüklendikten sonra küçük Serifos adasına vuruyorlar ve çocukları olmayan bir balıkçı tarafından bulunuyorlar. O ve karısı onları evine davet ediyor. Böylece Perseus yüce bebeğini ve bir tanrı babasıyla birlikte büyüyor. Açıkçası hayat diğer pek çok kahramanlık kıyasla oldukça rahat oluyor. Ancak Kral Polydectes, yani yaşadıkları adanın kralı, Perseus'un annesine sahip olması gerektiğine karar veriyor ve onunla evlenme kararı alıyor. Ancak Diana bunu reddediyor ve Polydectes babası tanrı olan Perseus'tan korktuğu için bu konuda ısrar edemiyor. Bu nedenle herhangi bir akıllı hükümdardan bekleneceği gibi genç adamı öleceği kesin olan bir göreve göndermeyi ve Perseus engelini bu şekilde ortadan kaldırarak annesine sahip olmayı planlıyor. Böylece Polydectes Perseus'u gidip Gorgon Medusa'yı öldürmesi için onu ikna ediyor ve bizim Perseus'u tabii ki saf olduğu için "O harika macera" deyip kabul ediyor. Hikayeye göre bir zamanlar güzel bir kadın olan, hatta kimi hikayelere göre güzellik tanrıçısı Afrodite bile kafa tutacak güzellikte olan Medusa, kısaca Athena'nın tapınaklarından birinde Poseidon'la uğraşıp elbette zorla elde edilmesi sonucu tanrıçı Athena tarafından lanetlenerek kötü yılan saçları olan bakışıyla herkesi taşa dönüştüren bir varlığa dönüştürülüyor. Yılan saçları olan bir kadın. Gerçi bu başka bir hikayenin konusu ama özellikle modern yorumlamalar için... bir dakika. Neyse. Perseus genç, yakışıklı ve çaresiz bir saf olarak büyük geniş dünyaya ölümcül bir gorgonu aramak için maceraya girişiyor. Ancak çeşitli Yunan tanrıları bazı büyülü eşyalar vererek görevine yardımcı olmak istiyorlar. Çünkü neden olmasın? Hermes ona bir kılıç ve kanatlı sandaletlerini, Athena ise ayna kalkanı yani AX kalkanı yani o LoL'de oynadığınız o ordu kalkanı işte tam olarak o evet. Çünkü açıkçası hikayeye göre Medusa sadece ona doğrudan bakarsanız sizi taşlaştırabiliyor ve bu kalkan ne hikmetse ayna gibi parlayarak ve yansıtarak bakışlarını terse çeviriyor. Daha sonra gerçek gorgonların nerede yaşadığını öğrenmek için gri kız kardeşler yani her hikayede geçen hikayenin yanına gitmesi gerektiğini öğreniyor. Hemen oraya gidiyor ve gri kız kardeşlerle onların göz küresini rehin alıp zorla Medusa'nın nerede yaşadığını söylemelerini sağlıyor. Her neyse Perseus haritasında yeri işaretledikten sonra Hera'nın bahçesine gider ki Hera, Zeus'un çocuklarına karşı olan tipik pasif agresif kompleksif tavırlarına rağmen garip bir şekilde onun varlığı karşısında oldukça rahat. Bahçenin nifleri Perseus'e Medusa'nın kafasını tutacak bir çanta ve onu görünmez yapacak bir sihirli kask vererek yardım etmek istiyor. Sihirli bir kask mı? Sihirli bir kask mı? Oğlum yani direkt onu öldürseniz bu fazla kolay olmadı mı? Neyse devam edelim. Şimdi Perseus ve Medusa'nın birbirleriyle muhteşem bir final dualisi yaptığını, belki şimşekler, ateş yağmurları, uçan oklar, patlamalar gibi deliler gibi çarpıştıklarını söyleyebilseydim keşke ama Perseus pragmatik bir kahraman. Bu yüzden Medusa uyurken gizlice mağaraya giriyor ve kafasını kesiyor. Tada işte bu kadar basit. Peki Medusa'nın boynundan ne çıksa beğenirsiniz? Yılanlar? Hayır. Bir at. Bayağı bildiğiniz beyaz kanatlı bir at fırlıyor. Pegasus. Evet yanlış duymadınız. Mitolojik biyoloji gerçekten de çok garip. Medusa meğer içinde bir at taşıyormuş. Ama efsane bir şeylerden yoksun kaldı sanki. Evet aslında birkaç şey eksik. Dram? Dram nerede? Final duel olur ya da en azından bir prenses falan ekleyemez miyiz?
Neden olmasın? Perseus Hermes'in sahnetleriyle evine doğru uçarken okyanus kenarında bir kayaya zincirlenmiş güzel bir prenses görür. Bu prenses Andromeda'dır. Evet o 4-5 milyar yıl sonra çarpışacağımız o galaksiye ismini veren o hatun. Ona ne olduğunu sorduğunda annesinin okyanusu öfkelendirdiğini ve bir deniz canavarının toprağa kazıp kavurmasını sağladığını, her tarafa zarar verdiğini söyler. Bu durumu ancak Andromeda'yı feda ederek kurtarabileceklerdir. Şimdi Perseus her Grek-Romalı kahraman yapacağı gibi deniz canavarı öldürmeyi, prensesi kurtarmayı ve onunla evleneceğini falan filan planlar yapar ve yemin eder ve başarır. Bitti. Öf, tamam. Bunu siz istediniz. Perseus çırpınan yaratığın etrafında uçmaya başlar. Canavar bu genç prensi yakalamak için elinden geleni yapar ama Perseus canavarı saldırırken çılgınca etrafında uçar ve yaptığı inanılmaz hamleleri bir savuşturmayı başarır. Çünkü Perseus hareketleri oldukça ağır olan bir canavara karşı Hermes'in sahneleri sağ olsun çok ama çok hızlıdır. Savunmalarını yavaş yavaş aşar. En nihayetinde canavar katledilmiş olarak ayaklarının dibinde yatmaktadır. Mutlu oldunuz mu? Daha sonra Perseus Medusa'nın başını yanına alıp Kral Polydectes'e teslim etmek üzere eve doğru uçmaya başlar. Şaşırtıcı bir şekilde evinde pek hoş karşılanmaz. Çünkü sonuçta o hikayede ölmesi ve bu şekilde Polydectes'in annesine sahip olması gerekiyordu. Yani plan buydu. Tabi durum böyle olunca onu kral ve kötü adamlardan oluşan Boys Gang'i Perseus'un üzerine yürür. Ama bilmedikleri bir şey vardır. Çantadan çıkan Medusa'nın kafasıyla bütün Boys Gang taşa dönüşür. Sonra o ve Andromeda evlenir. Bebekken onu kurtaran adam ise balıkçı kral olarak ülkeyi yönetmeye başlar. Herkes mutlu sonlu noktaları ve mutlu bir saniye. Kehanet. Hani o dedesinin ölmesinin gerektiğini söyleyen kehanete ne oldu? Neyse, bu olaydan birkaç yıl sonra Kral Acrisius tüm bu gelişmelerden habersiz Larissa şehri olimpiyatlarını izlemek için ziyarete gider. Olimpiyatlar sırasında bir katılımcı olarak Perseus da katılmış ve yanlışlıkla kafasına bir disk atarak Acrisius'u öldürür. Son. Baltalar bileyen o eski çağ kapandı. Kargalar uçuyor şimdi leşlerin üzerinde. Ne bir zafer çığlığı, ne bir onur kaldı geriye. Kalkanlar kırıldı, kahramanlar düştü toprağa.